Tonë ngujat nga mëzgohën besë s'ka të zërë bëshëset onë le nësim. Tonë ngujat nga mëzgohën besë s'ka të zërë bëshëset onë le nësim. Zhiklugi thakpa që dhe s'nim besë hlap të onë le nësim. Zhiklugi thakpa që dhe s'nim besë hlap të onë le nësim. S'ningi zilfon rade me të suk rgalukhi hush që dhe na. S'ningi zilfon rade me të suk rgalukhi hush që dhe na. Lakpis numrat filzala ta fangala son le nësim. Lapis tum rat fizala ta khangala son le nasim aur thon se trakchan sharomi gwe khakale yot pilongong thon se trakchan sharomi gwe khakale yot pilongong serfo gwa gwa reben butpo sala thon le nasim serfo gwa gwa reben butpo sala thon le nasim thon se trakchan sharomi gwe khakale yot pilongong serfo gwa gwa reben butpo sala thon le nasim aur snitha di char Yole Jukla Mayon Ftulba Fari. Snithadi Charpo Yole Jukla Mayon Ftulba Fari. Chalnasi Dolba Mashes Sir Nahmuli Don Le Nasim. Chalnasi Dolba Mashes Sir Nahmuli Don Le Nasim. Or Buse Margana Rakan Sohnalashes Mirgemisum. Buse Margana Rakan Sohnalashes Mirgemisum. Sungala Rampachaden Corpus Rogi Pon Le Nasim. Sungala Rampachaden Corpus Rogi. Khon le nasim aur mai khor bola bodmik bi khor jen baju de hawali ka shami bodmik ko kale stana ngari snitra nei kha shami bodmik ko kale stana ngari snitra nei kha myuli shobi longa jogres na khoda thon le nasim myuli shobi longa jogres na khoda thon le nasim aur byu mana hando gai ba kaska le ne phas khayegi byu mana hando gai ba kaskale ne phas khayegi skyam bore ner bakse nazes khan thuru chik chole nasim byu mana hando gai ba kaskale ne phas khayegi byu mana hando gai ba kaskale ne phas khayegi byu mana hando gai ba kaskale ne phas khayegi skyam bore ner bakse nazes khan thuru chik chole nasim aur na nari sambi khari ta sikha juk thon manakos nga nari sambikhari ta sikha juk thon manakos blakse phokse tangi ding mamo maduk lon le nasim blakse phokse tangi ding mamo maduk lon le nasim aur nasil chari ka kiri sansba sitam gama zero nasil chari ka kiri sansba sitam gama zero dopa ayyo kiri shezde nga nama blon le nasim nasil chari ka kiri sansba sitam gama zero nasi chari ka kiri sansa sitam gama zaru doba ayyo kirishes de nga na mablon le nasim thank you